khan tlangpi vok kan zuat ning kha Hakha khua chungah luhpi khawh si ti lo. Malay cu vun chim hlah, America cu vun chim hlah, tahchunhnak chim hmanh kha mi hmai kha a si ti lo. Cucaah cun kanmah le khua kan rak sak ning tawn kan ngakchia tlo khuate kan rak ummi kha khuapi ah hun i nunpi awk a ṭhat ti lo bantuk khin Bible ca Pathian biathli le nunphung zong hi a luancia biakam hlun i Pathian nih bia a rak phuanmi biathli le nunphung hi nihin ah kan ca nun ti awkah apply tuah ti lo awkah a simi thil tampi a um cu. Tahchunhnak ka chim lai i hinakin ningzak deuh a simi thil pakhat ka chim lai. Biakam Hlun cu an rak hruh tuk caah cawnpiak vialte lak i a niam cemmi hi drama hi cawnpiak si. Drama i cawnpiak ti cu nan vun ka theihthiam ko lai dah ka ti. Mifim cu bia in a fimmi cu bia na ruah hna lai, bia in an tabaw paoh lai. Bia nan tabaw paoh lo tikah zeitin na tuah hna lai? Acting in na tuah piak hna lai. Lai lei pawl Kawl khuate i facang an rak cawk lio ah hin lei i bat le facang man kha i chimh chawnh awk a ṭhat lo caah letruai in an rak tuah cu. Kawl pawl khan rak chawnh khawh hna lo tikah khan Kawl holh an thiam lo tikah khan Lai kha kan rak hruh tuk caah facang an rak cawk tikah a kun hna an kun acting bak in rak i piah a si. Ka chim duhmi cu cawnpiak vialte lak i a niam cemmi cun a hrut cemmi nih hngalh khawhmi cu zeidah a si? Drama letruih bak i tuahpiak khi chim le cawnpiak vialte lak i a niam cemmi method a si. Pathian nih biathli rak pek tik hna hin ani cu drama bak in a rak pek hna hi. Drama bak in a pek hna i zeiruang dah biathli drama an rak pek hna tiah cun an rak niam tuk. Pathian bia an theih khawhnak ah hin Pathian bia an theihmi kha a tlawm tuk caah kaan chim awk an ṭha lo i drama in a rak piah piak hna. Drama chan kha nihin kan san tuk cang hnu ah hin drama chan ah khan kan in kirpi lengmang hna si siah cun Khrihfabu hi kar hlan a thiam ti lo. Nihin i Khrihfabu hi zeitin dah kan in cawm hna tiah cun hmai ah kal ding simi kha hmai ah kan in kalpi hna lo i hnu ah kan in tawnpi peng hna. Evangelist nih hin zeidah kan in tuahpi hna tiah cun US kan phak hnu ah tlangpi ah kan in kirpi ṭhan hna. Biakam thar kan phak hnu ah khan biakam hlun ah kan in kirpi peng hna i biakam hlun sacal bakin Pathian kan in biakpi hna. Hihi na hngalh lomi a thlithup i na ṭhan an dawntu cem cu biakam hlun ah kan in kirpi lengmang mi hna a si. Tahchunhnak pakhat te ka chim lai. Tahchunhnak pakhat te ka chim lai. Biakam hlun ah Zeitindah rak tuah a si tiah cun tlangbawi nih thla an cam tikah hin tlangbawi hi zapi ca thlacamtu an si. Thlacamtu an si i cu thla an cam thlacamtu an si caah annih cu lo an ngeih ve lo caah an ti le an rawl cu mipi i an peknak kha an ti le an rawl cu si. I A fawinak cun zapi ca thla an cam, Pathian an chawnhpiak hna, an nawlpiak lengmang hna ca khan an pekmi vialte kha anmah kut a phan dih. Makha design khan nihin ah kan i lak i evangelist le thawngṭha chimtu le pastor te kha thla ka campiak ve tiah kan ti hna. Makha zei saṭal dah na lak tiah cun biakam hlun saṭal bakin na kal kha si. Na vun fiang ma? Pastor pa nun na hrawmh hi amah nakin nangmah nakin amah kha a sang i Pathian kaan tonpiak le thluachuah na hmuhnak hnga ding ca na pek a si siah cun wrong motive bak si a palh bak mi peknak si. Amah balte pastor pa nun na hrawmh cu tukhal a si caah an khalhmi turun na si na hnuk a din a si siah cun a hmaanmi si. Na vun theithiam lai dah ka ruah. Sinain pastor te cu kan mah nak hin san deuh cu. Amah nih kan innchungkhar kha ca thluachuah kan hal piak seh na timi hrimhrim kha biakam hlun ah kan in kirpi Pathian rianṭuantu hi sang deuh ah kan cawi hna seh ti kan duh i nan sin hin hlawknak le hmuhmi kan duh caah khati khan kan in hlennak nak a si. Na vun theithiam ma? Voikhat cu khua pakhat ah thawngṭha chim ah ka kal i pakhat hna nih inn cawk kan duh ti si. Inn cawk kan duh ti si. cabawm khan phaisa kha fun i zal bak ah khan thlacam tha nuam seh ti sumu. An inn kan len ah cabawm kha ti nawn hin chiah a mitthlam khan hmu pa seh ti khi si cu. A fim ve an nu zong kha miza bak si. E a ka piah pah ti nak khi si piah kha cu si lo nain indirect khan a ka piah pah cabawm a vun lak thang nawn khan vun sum te khin thawngpang nawn khi vun ngaihter ma khan cun a hnabei sei sel a thlacam tui thang deuh seh ti khi si. Cabawm cu ai put i kha siapa tha ka cam hlan ah khan siapa hi te hi sit fei tu ka lak. Hey, ti awk kha ṭha lo i a ka pek mi cu ka lak. Ka lak i dah thlacam ning cu si a ka ti. Timi cu inn cawk kan duh ti. Inn cawk kan duh i inn cawk kan duh mi hi inn sawsawh si lo. Atu bak ah mirang hna an um ee ti si. Mirang an umnak bak inn kha cawk kan duh i a inn design kan zoh tikah kan duh, a lam luhchuah kan zoh tikah mirang umnak inn kan duh. Mah caah cun an um lo kar ah an inn tual vawlei kan va ṭhuam i cucu a inn kan chiah i kan ihnak lu cungah kan chia thla kan camnak sau tuk cang ti. Laimi piangthar thlacam kan balai ning hi zoh tuah in thei thiam ma? Makhakha by faith kan in ti lengmang kan in nawnnok hna ning a fah ning hi mak taktak cu. Makha zei ruangah dah makha nu nih khan a tuah tiah cun evangelist le thawngṭha chimtu nih a si lo khan kan in nawnnok hna. Mirang nih inn a zuar khawh nakhnga ding ca zeidah tuah hau? A rian a pio hau, a zawttal a hau, problem a ton hnu lawng ah inn kha zei lai? A zuar lai. Kha hnu ah khan inn kha va cawk ding si. Nan va mak ve Laimi piangthar pawl thlacam hi. Nanmah khai nanmah mipem pawl hi maw kei hi Pathian ka vun si ta le Pathian biachim ka chim lai. Nanmah mipem pawl umnak ah hin maw ram ngeitu mirang cu ka hei ṭhawl hna hnga nanmah nih cun nan cawk hnga ha? Pathian biachim in ka chim. Pathian nih khin thla kan cammi khi hei kan let seh law nanmah nih zan ti ni hi kan hei zaangfah hna i hi ram ah kan rak rattermi hna cu maw nan va lor i anmah te khuan sak ko mi khi ka hei ṭhawl hna hnga nanmah cu kan va luhter hna hnga ka duan na thlacammi zong he tuak pa tuah. Jesuh siseh law minu kha zeitindah bia hal te cun Bawipa na pennak na derh te tikah ka fapa le hi pahnih hi kehlei le orhlei bak ah hriang in kilh hna seh na pennak in siang na siangpahrang na ṭuan tikah vice president veve khan a hram bak khan in kilh hna seh tiah Jesuh kha va ti bia ka kam ta na nun chung kei cu ka tar cang fawn le kan nun lio tein na fapa le pahnih nih hriang an ka kilh lai tiah bia ka kam ta tiah Jesuh va hal cu a nu zong a ral ṭha ve. Atu Laimi suak ti mak kha Laimi si bak lai suman ahcun kanmah khua zong suang hal lo si mak kha kan thil hal ning khi a hra sa taktak. Jesuh nih a lehmi cu minu zei na ka hal ti hi nangmah hmanh nih na fiang lo ka kehlei le ka orhlei ṭhut ding hi keimah nih nawl ka chiahmi si lo e hal lo ding na ka hal na lung duh tuk in na ti san thil na ka hal e tiah ti. Laimi cu mate bak khan thla kan cam hrah sa bak in thla kan cam. Ma cucu ma zumhnak hi kar hlan ma cu ma Bible nih a kan cawnpiakmi zumtu nun cu si. Cucun thlacam kho deuh paoh nih nang kha dawi dawitar cun kei lu cam kho deuh seh kei kha dawi ṭhan ma cucun ma kan Pathian biak ning hi a chambau taktak si. Pathian kong i lung ah na fiang lo. Pathian kong na fian lonak hi aho nih dah kan in nawn nok te cun khan cu kanmah hi kan si. Atu hi nanmah kan siknak hna pakhat hmanh um lo. Ka aw a san caan kan siknak hna pakhat um lo. Kan sikmi hna cu kan sik ve mi hna balte cu Bible na ngeih ko ve bu i phungchimtu camipuai na kan tuah pah ve lomi tu hi cu tuanvo na ngei ve he. Nang tuhmi paoh na dol dih hling an caw zongah thlalang kuai an caw zongah na lem dih thamtham i cucaah cun Bible hi rin kher deuh ti hi thazaang pek kan duhmi cu si. Ka ruah i ka khuaruah ka tamter ngaingai hotel ka tlunnak in ka va phak hnu zongah thla ka cam i Bawipa makha hna innchungkhar khang nih hin thlacam zia hi thiam deuh hna selaw ti hi an ca zongah thlacamnak kha ka va ngei ve. Pathian minung hna thla kan in campi tik hna zongah hin biakam hlun ah kan in kirpi peng hna. Voi kha van kir ta hmanh u tahchunhnak ah tahchunhnak phate ka lak hmanh lai. Isaiah ta hmanh. Isaiah cu na hmu kho maw? Isaiah dal kulnak kha dal 20 caang 2 le caang 2 le caang caang 2 le caang 3 te kha siseh. Khaka cu a rel har deuh caah pakhat nih pastor nih maw a thang deuh nih vun kan rel piak law. Kha vun kan rel piak ta hmanh ma pakhat te kha ka van la ta hmanh le. Cang hi in te. Oh. Cu hlan kum thum ah khan Bawipa nih Amos fapa Isaiah cu naa hrukmi khumpuan le na kedan kha i phoih hna tiah a rak ti. Hau ta lo. Zeiti Pathian nih Isaiah kha zeiti nai hrukmi khumpuan te ti khumpuan ti cu khumpuan ti cu anmah chan lio ah hin direct na leh cun na duh cun khumpuan na ti lai na duh cun buri puan na ti lai. Annih lio an rak ngeihmi cu buri puan phun khi si. Kanmah hmanh kan ngakchiat lio i kan rak i hrukmi le kan rak eihmi puan hi a rak cian taktak i annih lio chinchin i jacket an rak hmanmi a sa kha khumpuan a ti duhnak si maw? Khi tlangbawi nih hrukmi, prophet nih hrukmi ti kha si loin a fawinak cun na angki leng, angki leng ca na hmanmi makha thil sa kha takalah kan rak ti bantuk khan a min ah khum khum sa in khum a ta in ṭhitmi na angki kha i phoih law tiah ti kha vun kal ta hmanh. Bawipa nih a chim bang cun taklawng le kelawng in aa chok. Kham tai law Isaiah kha Pathian nih na khum le na khum angki le na phalat khai zei ti i phoih ti sia sia cun Bawipa bia ning bantuk te khan a khum puan cu ai phoih i a tang na rel sia cun naked in a kal e ti. Sia cun Isaiah hi naked in a um a ti tikah hin zei bantuk naked khi dah si rua tiah nan ruah? Ha? Taklawng in na caah khan taklawng in a kal a ti tikah khan a tang deuh na vun ahcun taklawng in um na tiah na hmuh tikah khan zei bantuk taklawng khi dah si lai tiah na ruah? Ha? Khi, khi nanmah fian ning ah khan Bible na rel tikah taklawng in um a ti tikah Isaiah hi bawngbi chung naw lo khi taklawng bak khin maw um rua tiah nan ruah? A si ma? A si ma? A si lai ma? Zeitluk in dah Pathian nih hin thil hruk hi a rak biapitter tiah cun Exodus na zoh siah cun biakṭheng nan tuah tikah hitin hlei hi hi bantuk hlei ka ṭhit hi step nan tuah lai lo e ti hi biakṭheng nan kai tikah hi bantuk step hi nan tuah lai lo ti step nan tuah lai lo nak a ruang cu step nan tuah siah cun khi nan phei nan tan kha a langh lai kha ka duh lo e ti. Cucaah cun Pathian an rak biak ah hin raithawinak sin state an tuah tikah step tuah kha Pathian a rak a rak kham hna. Step an tuah cun an zeidah ai hlim kho? An phei, an tan ai hlim kho. Biakam hlun ah Pathian an rak biak ah hin thilpuan hi a rak biapi ngaingai mi si. Cu tluk i Pathian nih thilpuan a rak biapi a ti lio ah hin a minung Isaiah hi rian a fial tikah na khumpuan i phoih law na keden i phoih a ti tikah hin a bawngbi chung naw lo taklawng bak khin maw um rua lai tiah nan ruah? Ha? Nan theithiam ma? Mah cun Pathian nih Isaiah kha na khumpuan i phoih a ti tikah a zei kha dai phoih? A leng khai phoih taklawng bak fang kheh khin maw um rua tiah ruat hoi lai u. A tak a thil a leng angki leng ai phoih i khua a sakmi kha zeidah si ti a ti cun cang thumnak van rel ta hmanh. Asdod cu lak a si tikah Bawipa nih aa thawh i, Ka sal Isaiah cu taklawng le kelawng in kum thum chung aa chok. Hihi Egypt ram le Ethiopia ram cung i a tung ding hmelchunhnak a si. Kha vun lakta ka duhmi cu Isaiah kha a thil ai phoih i Bible a hmanmi biafang ka vun hman siah cun taklawng in kum zeidah um ti kum thum a ummi kha zeitinak ca Egypt le Ethiopia sal an tan lainak zeidah si dra drama hmel hmelchunhnak tim kha kei nih a biafang ka thlen lai drama a piah piaknak a si Isaiah taklawng a ummi kha a thilpuan ai phoihmi kha zei hmelchunhnak sal an tan ti tik i rian an ṭuan tik i an cawcawr hna a tleh te lai le an phei an tan zoh le khen hun a langh te lai nak hmelchunhnak drama kha Isaiah nih a rak tuahpiakmi hna kha si. Vun lak ka duhmi cu Biakam Hlun ah Pathian nih biathli a rak pek tik hna hin zeitindah a pek hna? Drama na pek hna. Cu drama chan ahcun kan in kirpi lengmang mi hna hi Hakha US um hnu i tlangpi lifestyle um e khan ai khat ti kha ka chim duhmi cu si. Hakha 2000 zeitik de so Hakha chim kha 2011 ti ruah sur kha ha ha 15 ma so Oh, sorry, kum thong hnih le kum hlei ngai ruah a sur i Hakha chimh lio ah khan zeidan tuah te cun thlan cam i thlan cam kha ṭha tuk sinain Facebook khan kei khual ka tlawn lio rak si ve i Facebook khan ka vun zoh i ka hmuhmi cu bawlung kun ah khan pakhat nu kha a bok i buri ai khuh. Buri ai khuh i bawlung krawng tual lai ah khan a bok i thla cam ve. Hau ma? Buri ai khuh kha hau ma? Zeidah cawn ve? Zeidah cawn ve ma kha? A cawn ve mi cu biakam hlun a cawng. Biakam hlun i buri khuh cu ka lung a rawk tuk, ka ngaihchia tuk ti hmelchunhnak a si nain biakam thar ah si ti ma? Si ti ma? Si ti ha. Kha bantuk kha na zoh thiam lo a si cun biakam hlun ah kan in kirpi hna lai, lunghmui taktak in a si lo le si lo lawng te na tuah lai. Tahchunhnak pakhat ka chim rih hmanh lai. Khua pakhat ah ka kal i a ram zong cu chim lo khan um ko seh. Mah cun pakhat nu nih Calvary Hospital ka tuah ti si. Calvary Hospital cu sang bak aw. Calvary Hospital ti cu zei ti si tiah cun mizaw paoh kha ra u law mizaw thlacamnak tinak khi si. Mah Calvary Hospital timi ah cun zei na tuah tiah cun kuang te a chiah. Kuang te a chiah i cu kuang te cu puan rang in a khuh. Puan rang na khuh hi ka vung lut hi mah hi zei dah si ka u ka ti. Biakam kuang si ti. Hlan lio i cun biakam kuang chungah zeidah rak um tiah cun nawlbia lungtlap kha rak um i cu nawlbia lungtlap le Aaron ṭhengṭhunh an rak chiah i an i vahpimi kha zei sullam dah si tiah cun Pathian nih a kan umpi ti hmelchunhnak ka si. Kha Pathian kuang kha khoika dai ṭhial cang tiah cun kutsarmi kuang ah si loin nangmah le keimah hi biakam kuang ah kan i cang cang. Atu keimah hi biakam kuang ka si cang hi. Biadang ka chim cun thlarau biakinn tiah a chim caan zong um. Biakam hlun biafang ka hman cun keimah hi biakam kuang ka si cang. Cu kanmah hi biakam kuang kan si cang hnu ah kan unau nu nih a hngal lo i biakam hlun ah khan a kir ṭhan i a ihnak khaan ah zeidah tuah kuang te chiah i puan rang te khuh a chung ka kau lai ti kha ka duh tuk nain nehsawh le serhsat a ruah lai ti ka ruah caah a chung zoh kha cu ka hal lo aw si ngai ka ti. Direct i vun cawnpiak awk khan le a caan ai rem lo caah khan ka khan ka kal tak ka sia he taktak. Cu biakam kuang ai chia ah hin lungtak te bak in a tuah, a thinlung dihlak bak in a tuah nan a tuahmi hi pok palawng lawng te si. Nihin ah hin zumtu tampi nih lungthin tak tein pokpalawng hi dawk nan tuah peng cu. Drama nan piak peng, drama pia caan si ti lo cu. Atu cu amah thlarau bak kha kan chung bak ah hin a um caan a si cang caah biakam hlun nun le kannih nun cu tam tuk in ai thlau ti hi vun chim ka duh i Bible na zoh tikah hin Biakam Hlun ah an in kirpi lengmang lo nak hnga ding hi thazaang fakpi na run la tawn lai ti hi nan sinah vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun Bible na rel tikah hin Bible cu a ṭhangmi si caah Biakam Hlun i phung le phai le sinak vialte hi hi Biakam Thar ah hin kan hman lomi thil tam tuk an um ti hi vun zoh ka duhmi si. Hi kan caang khat te ka vun zoh lai i ka dang ah kan kal hmanh lai i Mathai ka vun kau ta hmanh. Mathai kha Mathai kan i zah tukmi dal sarih caang sarihnak kha van zoh ta hmanh. Kan hmu kho maw? Kha baihat zong khan van chim tuang atu. Ha? Kha khuata lo kha van van vei ta hman. Hal u law zei ding pek ding cun kawl ah zei ding hmuh ding cun king i innka king i zei ding innka zei piak ding innka on piak ding me hi ho nih dah duh bik tiah cun Bible carel lomi dikon pawl nih nan duh taktak. Thlacam an in fial hna paohpaoh i baihat in an chimmi cu amah Jesuh thengte bak nih a kan tantakmi si. Hal u law pek nan si lai, kawl u law nan zei lai, nan hmu lai, king u law innka on nan si lai ti bantukin kan hal lai i na fapa campuai awng ko lai, damnak nan hmu ko lai kan ti. Hihi kan thlacam hlan meila ah Pastor Dai Thlang nih kan relmi Pastor Dai Thlang timhnak ngei lomi nih kan lungchuak tikah hi kan vun quote i kan chim tawn lengmang mi si. Jesuh nih Mathai dal sui cang suinak ah hal law kan pek hna lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka on piak nan si lai tiah timi hi thil pathum kong si loin thil pakhat kong kha biafang pathum in a chimmi si. Zeidah si tiah cun Mathai dal nga dal ruk dal sin a rel si ahcun Jesuh nih zei kong a chim lio ah dah chimmi si tiah cun Pathian pennak kong a chim pah a chimmi si. Atu hi zeidah kan chimh hna? Tu hi zeidah ka chim? Pathian Pathian bia ka chim. Mah lio hin eh ka kah ka ti kho ma? Pathian bia kan chimh hna le hun e ka kah ka ti kho ma? Ha? Pathian bia kan cawnpiak hna le hun e ka kah tiah vom kahnak le sakhi ka kahnak a ra kho ma? A ra kho ma? Hram thoknak ngei lo le donghnak ngei lo Pathian bia ka chim lo ka kah bak a thi nan thei kho lai ma? Bia cu hram a ngei i dong a ngei cu Jesuh nih hal law kan pek hna lai kawl nan hmuh lai king lo in ka kan on piak hna tiah timi hi zeitik paoh ca apply tuah ding a hmanmi si lo cu hram a ngei lai a ngei dong a ngei i zeitik lio ah chimmi da si tiah cun ka pennak hi a nai cang tiah ti ka pennak hi tu cu phan ko cang ka pennak a nai cang a ti lio caan a zeiti hal u law kan pek hna lai kawl u law nan hmuh lai king u law zei innka kan on piak hna lai tiah timi hi pennak kha chim duhmi si. Pennak hi nan ka hal siah cun pennak kan pek hna lai. Pennak hi nan kawl siah cun kan pek hna lai. Pennak innka nan kingh siah cun zei pennak kan pek hna lai tiah a ti duhnak ka si. Ka chim duhmi cu Biakam Hlun na rel tikah Matthai, Mark, Luke, John na rel tikah cakuat na rel tikah hin zei zawn ah dah kan um i kan cung zawn i a tlami hi zei biathli dah si ti hi a zoh zia na thiam lo siah cun Biakam Hlun ah na kir ṭhan peng lai i tuah lo le tuah lo hi na tuah peng ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A fiang ma? Eric Eric pa fiang ma? Pakhat te ka van chim lai, kan i thial lai. Pathian cu aa thleng lo nain a zeidah thlen tiah cun a rianṭuannak hi aa thleng peng. Pathian hi ai zei lo, ai thleng lo nain zeidah thlen? A rianṭuannak a thlen peng. Mah kha na dawi thiam lo a si siah cun lunghmui taktak hin thil salo le thil salo na tuah lai. Ei, uh, Bible ca chungah hin Bible caan zoh tikah hin Pathian nih khuaruahhar thil a tuah caan hi caan thum lawnglawng si. Pathian nih thil khuaruahhar a tuah caan hi caan zat caan zat caan thum. Zeitik caan ah dah ho hmang in a tuah tiah cun Moses le Moses le Joshua chan ah hin Pathian nih thil khuaruahhar tampi a tuah. Zei ruang dah tuah? Zei ruangah dah Moses le Aaron chan ah Pathian nih thil khuaruahhar tam tuk a tuah? Zei ruangah? Ha? Zei ruangah dah tuah tiah cun annih hi hruaitu lianngan bak an si. Egypt ram in khoika kalpitu ding? Kanaan ram cu an hmuh bal lomi ram a si caah an hmuh bal lomi ram i va kalpi ding caah a har tuk caah Moses zong cu tukhal sinak na rak ra. Cuticun Moses le Joshua hmangin Egypt ram in Kanaan ram ah kalpi ding an si caah an chimmi bia hi Pathian bia bak a si ko ti an hngalh khawh nakhnga ding caah khuaruahhar lawng bak hi thil tam tuk a tuah Pathian nih. Khuaruahhar thil mah chan ah hin Pathian nih tam tuk a tuah. Moses le Joshua chan a vung dih i Kanaan ram an luh bak khan khuaruahhar thil lungwah a um ti lo. Kanaan ram an luh khan khuaruahhar thil vialte kha ai din i khuaruahhar thil lungwah Pathian nih kum tam tuk chung Pathian minung hmang in a tuah ti lo. Zeitik ah dah vun tuah ṭhan tiah cun a chan hnihnak cu Elijah le Elisa chan ah khan khuaruahhar tam taktak a tuah ṭhan. Zei ruang ah dah tuah? Zei ruang dah Elijah le Elisa chan ah khan hi Moses le Elijah chan i kum saupi ai hla makha vialte chung kha khuaruahhar thil Pathian nih a tuah ti lo. Elijah le Elisa chan ah hin Pathian nih thil khuaruahhar tampi a tuah. Zei ruang ah dah tuah? Israel mi hna auh ṭhan duh hna, khoika thla khoika thla auh ṭhan duh hna. An sual tuk cang cu a hmaan ko nain a bik takin zeitluk tiang an an sual tiah cun Jehovah Pathian biaknak khan zei Pathian biaknak dah na mer tiah cun Baal Pathian an bia dih. Zeitluk tiang in dan tuah cun an fale hmanh kha Baal pathian sinah raithawinak an hman. Cutluk boruak ṭhalo ahcun an tang i Israel mi vialte hi Baal pathian biaknak in Jehovah Pathian an biak ṭhan khawh nakhnga ding ca i revival phortu dingah Pathian a thlahmi hna si caah Elijah le Elisha chan ah hin zeidah cang tiah cun thil khuaruahhar tampi a cang. Elijah le Elisa chan nu hin Bible ah thil khuaruahhar a dong ciammam i thil khuaruahhar pakhat hmanh a um ti lo. A ra i zeitik ah dah hung um ṭhan tiah cun chan thumnak cu Jesuh le Jesuh le apostle hna chan ah hin khuaruahhar hung um ṭhan. Zeiruang dah Jesuh le apostle hna chan ah khuaruahhar um ṭhan? Zeiruangah? Ha? An zum kho lo cu asinain Jesuh le apostle hna chan i thil khuaruahhar hung um ṭhannak cu Khrihfabu Khrihfabu a dir lai a si cang caah Jesuh le apostle hna chan ah hin Pathian nih thil khuaruahhar a tuah ṭhan. Jesuh a kal lai ah zultu pawl bia cahmi hna cu keimah nih ka tuahmi nak keimah nih ka tuahmi thil lianngan nakin a tam deuhmi hi nan run tuah lai ee tiah a ti. Keimah nih ka tuahmi nak i a lianngan deuhmi nan run tuah lai tiah bia cah hna i nihin kan chan i khuaruahhar thil vialte lak i a lianngan cemmi thil khuaruahhar cu zeidah a si tiah cun Thawngṭha bia na chim i piangthar lo pa nih Khrih dawtnak a co i a nun hlun vialte a kaltak i thi ti loin zungzal nunnak a ngeihnak nakin a ngan deuhmi thil khuaruahhar nihin ah um ti lo ti hi nan sin chim duhmi si. Mihi na ka philh piak lai lo. Bible ca chungah Pathian nih thil khuaruahhar a tuah hi dip thum a si. Hochan le hochan ah Moses le Joshua, Elijah le Elisa, Jesuh le ho apostle. Moses le Joshua chan ah Pathian nih thil khuaruahhar a tuahnak a ruang cu Egypt ram in Canaan ram a kalpi khawh hna nak hnga ding ca a si. Elijah le Elisa chan i Pathian nih thil khuaruahhar a rak tuahnak cu Baal pathian biaknak in khoika Jehovah Pathian an biak ṭhan khawhnak hnga ding ca a si. Jesuh le apostle chan i Pathian nih khuaruahhar thil a tuahnak cu zumlotu vialte nih Pathian dawtnak an theih an hrin ṭhan i Khrihfabu chungah member an si khawhnak hnga ding caah Pathian nih thil khuaruahhar a rak tuah hi a si ti hi nan sinah chim ka duh i hi lakar ah hin kum tampi a rau. Hi lakar ah hin kum tampi a rau. Hi hnu hin kum zat dik a rau rih lai kan hngal lo i nihin ah hin nihin ah hin kan ram le Khrihfabu chungah hin zeidah tampi um tiah cun zeidah um khuaruahhar thil tampi ummi hi nang ho he dah nan i tuai ti hi hal kan duhmi si. Ho he nan i tuai nan tuahmi dah a si? Moses cu tuai a ngei. Elijah cu zeidah ngei? Tuai a ngei. Jesuh tuai a ngei. Nang ho he dah nan i tuai ve i zei thil khuaruahhar hi dah nan tuah ve mi a si ti hi thazaang pek kan duh hna i Bible ah hin na nun run ṭhum lengmang law na tlau hrimhrim lai lo. Bible ah na nun ṭhum ko.